السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ما Ikhwatul iman a'azani Allah iyakum Senantiasa kita bersyukur Memuji Allah subhanahu wa ta'ala Fahuwa ahlu thana'i wa syukur Tiada satu pun ni'mat yang kita dapatkan Melainkan adalah merupakan minnatun minallah Maka sudah selayaknya Kita menyanjung Allah subhanahu wa ta'ala Memuji Allah subhanahu wa ta'ala atas ni'mat yang telah dikaruniakan Allah kepada kita semua. Salawat beriring salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang telah mengerahkan segenap upaya mengajak manusia kepada jalan yang diridai Allah Subhanahu wa taala serta menutup segala celah-celah pintu-pintu kemungkaran. Khotul iman azani Allah wa iyakum kita lanjutkan kembali pembahasan dari risalah Fadlul Islam di mana kita masih pada pembahasan tentang ghurbatuddinil Islam wa ghurbat ahliha wa fadlihim masih membahas terkait keterasingan agama Islam pemeluknya serta kemuliaan dan keutamaan mereka قال المؤلف رحمه الله تعالى وروى ابن وضاح معناه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما ولفظه ان من بعدكم اياما الصابر فيها المتمسك بمثل ما انتم عليه اليوم له اجر خمسين منكم قيل يا رسول الله منهم قال بل منكم ثم قال انبانا محمد بن سعيد انه قال انبانا اسد بن موسى انه قال انبانا سفيان بن عيينه عن أسلم البصري عن سعيد أخي الحسن يرفعه قلت لسفيان قلت لسفيان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم قال إنكم اليوم على بينة من ربكم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في الله ولم تظهر فيكم السكرتان سكره الجهل وسكره حب العيش وستحولون عن ذلك فلا تامرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في الله وتظهر فيكم السكرتان فالمتمسك يومئذ بالكتاب والسنه lahu ajru khamsin qila minhum qala la bal minkum Al Imam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu taala beliau menyebutkan di akhir bab terkait dengan al ghuraba orang-orang yang asing beliau menyebutkan sebuah riwayat yang juga masih terkait dengan keutamaan mereka. Keutamaan orang-orang yang asing serta sifat mereka, sifat orang-orang yang terasing tersebut. Mualif rahimahullahu taala membawakan hadis ini untuk mengingatkan kita akan bahaya perbuatan bid'ah. begitu pula larangan melakukan perbuatan-perbuatan bid'ah hadis ini kalau dilihat dari riwayatnya dari sanad hadis ini hadis ini termasuk ke dalam kategori hadis mursal karena di sini Sa'id bin Abil Hasan al Basri di mana beliau ini adalah saudara dari Al Hasan Al Basri rahimahullah taala. Sa'id bin Abil Hasan Al Basri ini dari kalangan tabi'in, di mana mereka tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di sini disebutkan bahwa Amba'na Muhammad bin Sa'id Anahu qala amba'ana telah memberitakan kepada kami Asad bin Musa. Beliau berkata telah memberitakan kepada kami Sufyan bin Uyainah dari Aslam As Al-Basri dari Sa'id saudara dari Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala yarfa'uhu. Nah, yarfa'uhu ungkapan seperti ini dalam sebuah sanad ini menunjukkan bahwa sanatnya itu disambung sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yarfa'uhu siapa yang mengangkatnya, <coughs> yang menyambungkannya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yaitu Sa'id ibnu Abil Hasan Al Basri rahimahullahu taala di mana beliau ini seorang tabi'in Beliau mengangkat hadis ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian perawi hadis ini berkata bertanya kepada Sufyan yaitu Sufyan bin Uyainah. Apakah maksud yarfa'uhu di sini anin Nabi sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sufyan bin Uyainah berkata na'am. Jadi Sa'id bin Abil Hasan tadi menyandarkan hadis ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau adalah seorang tabi'in, maka ketika beliau menyandarkan hadisnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka riwayatnya disebut dengan mursal. Terkait dengan hadis mursal khususnya kibarut tabi'in Memang terdapat perselisihan di antara para ulama apakah mursal mereka ini dapat diterima atau masuk tetap masuk dalam kategori hadis yang daif. Nah, pendapat yang sahih yang pendapat yang rajih bahwa mursal Apakah itu dari kalangan kibarut tabi'in atau sigarut tabi'in? Hadis mursal semuanya tetap masuk ke dalam kategori hadis yang dhaif. Karena sanatnya terputus antara tabi'in dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang rajih terkait dengan mursal masuk ke dalam kategori hadis yang dhaif. Namun walaupun <coughs> Hadis ini masuk ke dalam kategori hadis yang dhaif. Makna yang terkandung di dalam hadis ini dikuatkan oleh dalil-dalil lainnya. Baik dalil yang terdapat di dalam bab ini sendiri yang disebutkan oleh Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu taala atau terdapat di dalam hadis-hadis lainnya. Di mana <coughs> di dalam hadis ini dari Muhammad bin Waddah beliau meriwayatkan maknanya dari hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma di mana lafaznya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan inna min ba'dikum ayyaman sesungguhnya setelah kalian nanti itu akan terdapat hari-hari atau suatu masa Asabiru fiha al-mutamassiku bimithli ma antum alaihi al-yawma lahu ajru khamsina minkum Orang yang sabar pada hari-hari tersebut yang berpegang teguh dengan apa yang kalian ada di atasnya itu para sahabat Rasulullah SAW menyebutkan bahwa Setelah kalian nanti terdapat hari-hari di mana orang yang berpegang teguh pada hari-hari tersebut dengan apa yang kalian pegang saat ini mereka itu kata Rasulullah lahu ajur khamsina minkum. Mereka akan mendapatkan ganjaran semisal dengan ganjaran 50 orang di antara kalian. Ini yang menunjukkan keutamaan ahlul qurbah orang-orang yang terasing Rasulullah SAW menyebutkan bahwa as-sabir yang bersabar dalam memegang apa yang kalian amalkan saat ini mereka mendapatkan ganjaran sama dengan ganjaran 50 orang diantara kalian 50 orang sahabat Dan kita mengetahui betapa besarnya kemuliaan kedudukan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la tasubbu ashabi la tasubbu ashabi la tasubbu ashabi. Jangan kalian cela sahabatku. Jangan kalian cela sahabatku. Jangan kalian cela sahabatku. Fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaban Karena kalaulah sekiranya seorang di antara kalian menginfakkan emas sebesar gunung Uhud Emas sebesar gunung Uhud diinfakkan di jalan Allah SWT Sungguh hal tersebut kata Rasulullah SAW Ma balagha mudda ahadihim Sungguh itu tidak akan menyamai satu mud yang dikeluarkan oleh mereka Yaitu para sahabat Jangankan satu mud kata Rasulullah SAW wala nasifah jangankan satu mud mood, setengah mutnya saja itu tidak tidak sampai tidak setara apa yang kalian infakkan itu walaupun sebesar gunung Uhud emas sebesar gunung Uhud itu tidak setara dengan setengah mud yang mereka infakkan di jalan Allah SWT nah ini satu orang sahabat dan dalam hadis ini Rasulullah SAW menyebutkan orang yang sabar pada hari-hari keterasingan tersebut mereka yang berpegang teguh dengan apa yang kalian amalkan saat ini kata Rasulullah mereka mendapatkan ganjaran seperti ganjaran 50 orang di antara kalian. Ini menunjukkan keutamaan yang sangat besar. Nah, para sahabat radhiyallahu anhum berkata, "Ya Rasulullah, minhum Apakah yang dimaksud tadi itu 50 orang setara dengan ganjaran 50 orang di antara mereka ya Rasulullah? Kata Rasulullah tidak. Namun setara dengan ganjaran 50 orang dari kalian. Ini menunjukkan kemuliaan yang sangat besar sekali. Ya karena memang Ina 'idhamul jazaa' ma'a 'idhamil bala'. Besarnya ganjaran balasan itu sesuai dengan kadar berapa besar ujian yang dia dapatkan. Ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam masih hidup, banyak tanda-tanda yang ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka yang tidak beriman juga dosa mereka juga lebih besar. Karena mereka menjumpai langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihat tanda-tanda dari Allah Subhanahu wa taala, namun mereka tidak beriman. Nah, begitu pula orang-orang yang datang kemudian Yang tidak berjumpa dengan Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, hidup dalam keterasingan, maka ketika mereka mampu mengimani dengan sebenar-benarnya, mampu mempertahankan keyakinan mereka di tengah kuatnya gelombang fitnah, maka mereka mendapatkan ganjaran yang besar. Karena sesungguhnya ganjaran seorang sesuai dengan kadar ujian yang dia yang dia terima. Thumma qala Muhammad bin Waddah menyebutkan Amba ana Muhammad bin Sa'id. Dia berkata telah berbicara telah memberitakan kepada kami Asad bin Musa. Dia berkata telah memberitakan kepada kami Sufyan bin Uyainah dari Aslam Al-Basri dari Sa'id Akhul Hasan Al-Basri yarfa'uhu. Di mana dalam riwayat ini disebutkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Rasulullah sallam berkata innakumul yauma ala bayyinatin min rabbikum. Hadis ini tidak diragukan lagi mengandung perkara-perkara besar atau masalah-masalah yang sangat penting. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalamnya lima hal yang tampak sangat menonjol pada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lima sifat yang sangat menonjol yang tampak pada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan innakum ala bayyinat innakum al-yawma ala bayyinatin min rabbikum. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya kalian hari ini pada saat ini ala bayyinatin min rabbikum. Berada di atas bayinah petunjuk yang nyata dari Rab kalian dan hadihil bayinah atau petunjuk ini mencakup segala macam jenis ilmu baik terkait masalah i'tiqadiyah atau masalah ta'abbudiyah hal-hal yang terkait dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala atau terkait dengan masalah i'tiqad keyakinan atau masalah-masalah fikih hukum-hukum yang terkait dengan amal perbuatan atau terkait dengan hal-hal lainnya dalam masalah muamalah baik muamalah antara manusia ataupun muamalah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala menyebutkan al-yauma akmaltu lakum dinakum pada hari ini telah aku sempurnakan bagi kalian agama kalian wa atmamtu alaikum ni'mati dan aku sempurnakan nikmatku atas kalian dan aku ridai Islam sebagai agama bagi kalian Begitu pula Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-A'raf ayat 85, "Qad ja'atkum bayyinatum mir rabbikum." Telah datang kepada kalian bayyinah min rabbikum. Bayyinah petunjuk, keterangan yang nyata dari dari Rabb kalian, Begitu pula dalam surah Al-Bayyinah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan lam yakunil ladzina kafaru min ahli alkitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi penjelasan yang nyata ini, yang jelas ini bayyinah ini mencakup segala hal, baik dalam masalah i'tiqad, segala sesuatu yang wajib untuk diyakini dan Masalah i'tiqad ini secara umum terangkum dalam rukun iman yang enam. Iman kepada Allah, iman kepada kitab, iman kepada malaikat, iman kepada rasul, iman kepada yaumul akhir, iman kepada takdir. Ini semuanya masalah i'tiqad, akidah itu terangkum dalam enam hal ini. Di mana lima hal dari rukun iman ini itu semuanya menginduk kepada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana iman kepada Allah Subhanahu wa taala mencakup tiga hal. Mengimani akan rububiyah Allah bahwa Allah adalah Rabbul Alamin, Allah yang mengatur alam semesta ini, Termasuk di situ menghidupkan, mematikan, membagikan rezeki, memberikan manfaat, menjauhkan madarat. Ini termasuk dalam pengaturan alam semesta. Jadi iman kepada Allah pertama mencakup mengimani iman akan rububiyah Allah. Yang kedua iman kepada Allah SWT mengimani bahawa hanya Allah SWT satu-satunya zat yang hak untuk diibadahi itu mengimani uluhiyah Allah bahwa hanya Allah SWT lah yang hak untuk diibadahi Dan yang ketiga iman kepada Allah SWT mencakup Mengimani segala nama dan sifat Yang telah ditetapkan oleh Allah SWT bagi dirinya Atau ditetapkan oleh Rasulullah SAW bagi Allah SWT Tanpa menyerupakan Allah dengan makhluknya Tanpa mentakwilkan nama dan sifat-sifat tersebut atau tanpa menafikan, menghilangkan sifat-sifat dan nama-nama tersebut dari dari Allah Subhanahu wa taala. Ini secara umum iman kepada Allah mencakup tiga hal ini. Di orang yang beriman kepada Allah dia harus mengimani tiga hal ini. Mengimani rububiyah Allah, mengimani uluhiyah Allah, mengimani nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala tentu keimanan ini harus dibuktikan dengan amal perbuatan. Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu taala beliau mengisyaratkan bahawa orang-orang musyrik terdahulu itu lebih lebih mengimani rububiyah Allah SWT daripada orang-orang musyrik saat ini. Orang-orang musyrik terdahulu itu lebih baik kondisinya daripada orang-orang musyrik saat ini. orang musyrik terdahulu dalam kondisi sempit mereka mengikhlaskan ibadah mereka hanya kepada Allah berdoa semata-mata hanya kepada Allah tapi orang musyrik saat ini ketika kondisi senang mereka melakukan kesyirikan dalam kondisi sempit mereka lebih-lebih lagi melakukan kesyirikan kepada Allah SWT ketika tertimpa musibah mereka justru melakukan ritual-ritual yang Jelas-jelas itu adalah merupakan kesyirikan, namun tidak demikian halnya dengan orang musyrik terdahulu. Dalam kondisi senang mereka melakukan kesyirikan, tapi ketika mereka tertimpa kesempitan musibah, mereka semata-mata menghadap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini orang musyrik dahulu. Karena itulah beliau mengatakan Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab menyampaikan bahwa orang musyrik dahulu itu lebih baik kondisinya daripada musyrik saat ini. Karena itulah inti dakwah para rasul tidak tidak mengajak manusia untuk mengimani rububiyah. Karena orang musyrik dahulu mereka mengimani rububiyah Allah swt. Makanya inti dakwah para rasul itu adalah mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah dalam ibadah. Inilah makna dari la ilaha illallah. Memperuntukkan ibadah semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini inti dakwah setiap rasul yang diutus oleh Allah Swt. Di mengimani orang yang mengimani rububiyah Allah Swt. Pasti dia hanya meminta kepada Allah. Kalau masih ada dia meminta perlindungan kepada selain Allah, berarti dia tidak mengimani rububiyah Allah Azza wa Kemudian yang kedua yang terkait dengan mengimani Allah Subhanahu wa taala adalah mengimani bahwa hanya Allah yang hak untuk diibadahi. Maka orang yang bertauhid itu menunjukkan mereka mengimani akan uluhiyah Allah Azza wa Jalla. Dan yang ketiga adalah mengimani nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala mencakup tiga hal tadi, mengimani rububiyah, mengimani uluhiyah dan mengimani nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan iman kepada malaikat, iman kepada kitab, iman kepada rasul, iman kepada hari akhir, iman kepada takdir Ini semuanya landasannya, asasnya adalah iman kepada Allah SWT Orang yang beriman kepada Allah SWT maka dia harus mengimani rukun iman yang yang lainnya iman kepada malaikat, iman kepada kitab, iman kepada rasul, iman kepada yaumul akhir dan iman kepada takdir. Mereka yang tidak mengimani hal-hal salah satu di antara hal ini, maka mereka sama saja tidak beriman kepada Allah SWT Maka mengingkari salah satu dari rukun iman tersebut Adalah merupakan perkara kufur Karena itulah ketika Yahya bin Ya'mar dan Abdurrahman bin Humaid Al-Himyari rahimahumullahu ta'ala ketika mereka datang ke Mekah ingin melaksanakan ibadah haji mereka berharap dapat dipertemukan dengan salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kemudian Allah berikan taufik pada mereka Allah pertemukan dengan Abdullah bin Umar Dua orang tabiin ini berkata innahu qad dhahara qibalana nas yataqaffarunal ilma Sungguhnya di tempat kami di negeri kami itu telah muncul sekelompok orang sekelompok orang bagaimana mereka kondisinya mereka ini kata sahabat dua orang tabiin ini yataqaffarunal ilma semangat dalam menuntut ilmu. Lihat, mereka ini bukan bukan golongan orang yang yang malas tidak, tapi justru semangat dalam menuntut ilmu. Hanya saja disebutkan bahwa gairan nahum yakuluna innal amra unf. Hanya saja mereka beranggapan bahwa segala sesuatu itu terjadi begitu saja. Artinya mereka tidak mengimani takdir. Ini mereka disampaikan kepada Abdullah bin Umar. Nah, apa kata Abdullah bin Umar? Idza laqitum haula Kalau kalian bertemu dengan mereka akhbirhum anni bariun minhum wa hum buraa'un minni. Kalau nanti kalian bertemu dengan mereka sampaikan Aku berlepas diri dari mereka, mereka juga berlepas diri dariku. Kenapa? Ini adalah kekufuran. Artinya mereka bukan Muslim. Ketika mereka mengingkari takdir, tidak beriman kepada takdir Allah, itu sama saja tidak beriman kepada Allah Swt. Mereka yang tidak mengimani takdir Allah berarti mereka kafir. Karena itu pula lah Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu an. Beliau memerangi orang-orang yang tidak mau menunaikan zakat. Karena mereka yang mengingkari kewajiban zakat sama halnya dengan mengingkari apa yang diperintahkan oleh Allah Swt dan itu adalah merupakan kekufuran. Tidak beriman kepada uluhiyah Allah Azza wa Jal. Nah, jadi, iman kepada Allah adalah asas landasan segala sesuatunya. Nah, para sahabat radhiyallahu anhum, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 'ala min rabbikum." Nah, kalian itu berada di atas petunjuk nyata jelas dari dari Rabb kalian. Baik dalam masalah akidah, dalam masalah mu'ataab, ibadah, dalam masalah fikih, dalam masalah muamalah, dalam segala hal mereka semuanya 'ala bayyinatin min rabbikum kemudian sifat mereka yang kedua kata rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'muruna bil ma'ruf ini sifat mereka yang yang kedua ta'muruna bil ma'ruf dan yang ketiga wa tanhauna 'anil munkar wa tujahidu nafilla walam tazhar fi kumusakratan. Jadi sifat yang pertama mereka berada di atas petunjuk yang jelas dari Allah. Sifat mereka yang kedua, sahabat sifat sahabat yang kedua adalah mereka senantiasa menegakkan amar ma'ruf Sifat mereka yang ketiga adalah mereka senantiasa menegakkan nahi mungkar, mencegah dari segala macam bentuk kemungkaran. Yang keempat sifat mereka adalah mereka berjihad di jalan Allah. Dan yang kelima sifat mereka yang jelas adalah belum tampak dalam di tengah-tengah mereka as-sakratan. Itu kebodohan dan kecintaan terhadap dunia. Tadi kita sudah menjelaskan sifat mereka yang pertama. Sekarang kita masuk kepada sifat mereka yang kedua yaitu mereka senantiasa menegakkan amar ma'ruf. Ikhwatul iman azani Allah wa Ketahuilah bahwa yang dimaksud dengan al ma'ruf adalah kullu ma 'urifa fi syar'i husnuhu. Segala sesuatu yang dijelaskan oleh syariat bahwa itu adalah baik. Jadi barometer dari baik dan buruk itu adalah syariat dalil Al-Quran ataupun sunnah ini adalah barometer dari kebaikan ataupun keburukan maka al-ma'ruf adalah segala sesuatu yang diketahui di dalam syariat bahwa itu adalah baik nah para sahabat radhiyallahu anhu mereka senantiasa menegakkan amar ma'ruf ini baik di rumah mereka dalam lingkungan mereka dimanapun mereka berada senantiasa mereka menegakkan amar ma'ruf ini dan kalau kita ingin melihat sangat banyak sekali sangat banyak sekali bukti-bukti yang menyebutkan atau menjelaskan bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum itu senantiasa menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dan di antara sahabat yang sangat e, keras sekali dalam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar ini. Diantaranya di antaranya yang pertama kita lihat adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Upaya beliau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar yang sangat jelas adalah ketika mereka beliau memerangi orang-orang yang murtad, orang-orang yang enggan menunaikan zakat Itu adalah diantara bentuk amar ma'ruf yang beliau tegakkan. Setelahnya kita melihat bagaimana Umar ibn Khattab radhiyallahu an juga sangat keras dalam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dan banyak sahabat-sahabat lainnya di antaranya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an ketika melihat ada sekelompok orang yang yang berkumpul dipimpin oleh satu orang yang mengatakan halilumiah Ucapkanlah la ilaha illallah seratus kali. Sabihu miyah. Diingkari oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Beliau mengatakan, lihat ini pakaian Rasulullah masih masih ada, belum lusuh, tapi sudah begitu cepatnya kemungkaran yang yang kalian lakukan ini. Ini sedikit diantara gambaran bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum menegakkan amar ma'ruf begitu juga menegakkan nahi mungkar menutup mencegah segala macam bentuk kemungkaran dan dengan ini pula lah umat ini akan mendapatkan kebaikan kebaikan umat ini itu akan didapatkan dengan amar ma'ruf nahi mungkar Allah subhanahu wa ta'ala berfirman kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas Allah SWT menyebutkan kalian adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan, dilahirkan, dimunculkan Kata ukhrijat di sini Bukanlah seperti yang difahami oleh Sebahagian kelompok yang menunjukkan ini adalah Perintah untuk khuruj Karena tidak ada penafsiran yang menyebutkan bahwa kata ukhrija di sini adalah perintah untuk khuruj. Ditambah lagi bahwa di sini Allah, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa kebaikan umat ini kuntum khaira ummah khairiyatu hadhil ummah kebaikan umat ini itu baru akan diperoleh kapan tak muru nabil ma'roof watan anil mungkar watuk minu ketika mereka menegakkan amar ma'ruf menegakkan nahi mungkar mengajak kepada yang ma'ruf mencegah dari segala sesuatu yang mungkar dan ketika waqminu billah ketika mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan itulah akan tercapai apa khairiyatul ummah kalau mereka tidak mengamalkan hal ini maka itu tidak akan mereka dapatkan nah bagaimana seorang akan dapat menegakkan yang maruf Kalau dia tidak mengetahui apa yang ma'ruf bagaimana seorang akan dapat melarang kemungkaran ketika mereka tidak mengetahui apa saja yang mungkar maka tentu hal ini khotil iman azanillahu iyakum mengharus mengharuskan siapa saja yang hendak menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar harus membekali diri mereka dengan ilmu. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Berdakwah adalah jalannya para rasul. Tapi dakwah bagaimana? Ala basirah. Allah Subhanahu wa taala sebutkan ini adalah jalanku berdakwah mengajak manusia kepada Allah Swt. Bagaimana? Ala basirah berdakwah berdasarkan ilmu. Jadi bukan hanya sebatas semangat dalam mengajak manusia tidak, namun juga harus dibekali dengan dengan ilmu. Inilah jalannya para rasul berdakwah dengan dengan ilmu. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa di antara sebab yang menyebabkan orang-orang kafir dari Bani Israel itu dilaknat oleh Allah ta'ala adalah karena mereka meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar Lu'ina alladhina kafaru min Bani Israel ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam telah dilaknat orang-orang kafir dari Bani Israel melalui lisannya Nabi Daud dan Nabi Isa alaihi Allah sebutkan bagaimana mereka kanu la yatanahawna ammungkarin fa'alu mereka tidak mencegah kemungkaran yang yang mereka lakukan itu yang menyebabkan mereka mendapatkan laknat ketika mereka meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ikhotul iman azuni Allah wa iyakum para sahabat radhiyallahu anhum mereka keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala sangat tinggi sehingga mereka sangat besar rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah ketika mereka menegakkan nahi mungkar mereka menegakkan itu semata-mata karena apa? karena memperhatikan hak Allah karena besarnya pengagungan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka menegakkan nahi mungkar sebagai bentuk pengagungan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala karena mereka memperhatikan hak Allah Subhanahu wa taala bagi mereka hak Allah itu lebih dikedepankan daripada hak makhluk. Cinta mereka kepada Allah Subhanahu wa taala lebih besar dari segala-galanya. Karena itulah sebagian salah mengatakan menggambarkan bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum khafullaha fa akhafa minhumun nas. Mereka takut kepada Allah, Maka atas dasar itu pula lah Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan wibawa bagi mereka Allah jadikan manusia juga takut kepada mereka Dan diantara salah satu Hal yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah apa? Nusirtu birru'bi masirata syahr. Allah berikan pertolongan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bentuknya dalam hal apa? Allah berikan rasa takut kepada musuh-musuh Islam. Walaupun jarak mereka dengan Rasulullah SAW itu masih sejauh sebulan perjalanan, tapi mereka sudah takut terlebih dahulu. Kenapa? Karena takut mereka kepada Allah, takutnya Rasulullah para sahabat radhiyallahu anhum kepada Allah SWT itu lebih besar sehingga Allah menjadikan musuh-musuh Allah juga takut kepada pada mereka nah kapan kehinaan ditimpakan kepada kaum muslimin ketika mereka sudah tidak lagi takut kepada Allah SWT idha tabaya'atum bil'inah ketika kalian senantiasa melakukan transaksi ina, transaksi-transaksi ribawi. Kalian tinggalkan jihad di jalan Allah SWT. Maka Allah akan timpakan sallallahu alaikum dhullan. Allah akan timpakan kehinaan kepada kalian. Allah tidak akan cabut kehinaan tersebut hingga kalian kembali kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang takut kepada Allah maka Allah akan turunkan rasa takut manusia kepada orang tersebut. Tapi ketika mereka tidak takut kepada Allah maka Allah pun akan cabut rasa takut dalam diri manusia terhadap kaum Muslimin. Kemudian khotimah Azza wa Jalla yang keempat kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sifat mereka adalah watujahidunafillah. Kalian berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebagaimana yang Allah sebutkan dalam Al-Quran Ya ayuhalladzina amanu Hai orang-orang yang beriman Man yartadda minkum andinihi Siapa di antara kalian yang murtad keluar dari agamanya Fasawfa ya'tillahu biqawmin Maka janganlah kalian beranggapan itu akan Akan memberikan kerugian kepada Allah Tidak Ketahuilah siapa di antara kalian yang murtad keluar dari agamanya Fasaufa ya'tillaah biqaumin Allah akan gantikan mereka dengan kaum lainnya di mana mereka itu yuhibbuhum wa yuhibbuna mereka Allah cintai mereka dan mereka pun mencintai Allah Subhanahu wa taala azillatin 'alal mu'minin di mana mereka itu saling rendah bersikap lemah lembut terhadap orang-orang mukmin aizzatin 'alal kafirin mereka menunjukkan wibawanya terhadap orang-orang kafir. Tidak lemah di hadapan orang-orang kafir, namun justru menunjukkan wibawanya. Tapi lihatlah saat ini khotil iman azanillahu wa Banyak di antara kaum muslimin yang lebih suka untuk menampilkan tampilan dalam berpakaiannya seperti orang-orang kafir, malu untuk menunjukkan jati dirinya sebagai seorang muslim. Ini yang terjadi saat ini. Dalam memberi nama lebih condong untuk memberi nama orang-orang kafir. Malu memakai nama-nama muslim. Dalam bermuamalah juga malu untuk menunjukkan jati diri sebagai seorang muslim. Dalam perbuatan juga malu. Menunjukkan jati dirinya sebagai seorang Muslim, contoh saja. Betapa banyak diantara kaum Muslimin yang untuk makan itu malu kalau tidak ada tempat duduk untuk duduk ketika makan atau minum. Lebih memilih biarlah makan ataupun minum berdiri. Padahal ini adalah jati diri sebagai seorang muslim. Makan dan minum dengan tangan kanan, itu juga merupakan jati diri sebagai seorang muslim. Memelihara jenggot, itu juga merupakan bukan hanya jati diri tapi itu juga merupakan kewajiban. Jadi khotil <tuh> iman azanillahu wa iyakum. Aizatin alal al kafirin yujahiduna fi sabilillah mereka berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala wala yakhafuna laumatalaim mereka tidak takut celaan dari siapapun karena yang mereka takutkan hanyalah Allah Subhanahu wa taala zalika fadlullah yutihi man yasha itu adalah merupakan kemuliaan dari Allah Allah berikan kepada siapa saja yang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala jadi dalam ayat ini dalam surah Al-Maidah ayat 54 ini Allah menyebutkan para sahabat radhiyallahu anhum orang-orang beriman tersebut bahawa mereka berjihad di jalan Allah swt. Kemudian khotimah azzaanillahu iyyakum yang kelima kata Rasulullah sallam walam tadhat fikumus sekretan ini sifat yang kelima yang menunjukkan kemuliaan orang yang terasing itu yang dimaksud di sini adalah para sahabat radhiyallahu anhum di antara keutamaan mereka juga adalah lam tadhhar fi kumusakratan belum tampak di tengah-tengah mereka dua hal yang memabukkan menutup segala sesuatunya yaitu apa yang pertama adalah sakratul jahli kebodohan kenapa karena mereka berada di atas bayinah dan rasul juga berada di tengah-tengah mereka sehingga jika ada segala sesuatu yang mereka tidak mengetahuinya maka dengan mudah mereka langsung menghadap Rasulullah SAW menanyakan hal tersebut kepada Rasulullah SAW yang kedua adalah sakratu hubbul aish. Mabuk cinta dunia. Ini belum ada. Justru kecintaan mereka adalah kecintaan kepada akhirat. Karena itulah sebahagian di antara ulama salaf dahulunya mereka mengatakan Ma sabaqakum sahabatu Rasulillah bikathrati kathrati siyamin wala salah. Sungguh sahabat-sahabat Rasulullah itu tidaklah mendahului kalian dengan banyaknya puasa, banyaknya salat yang mereka lakukan tidak. Akan tetapi walakin sabaqukum bizuhdi fid dunya. Akan tetapi mereka melampaui kalian justru dengan apa? Dengan zuhud mereka terhadap dunia. Tidak ada sedikit pun keinginan mereka terhadap terhadap dunia. Itulah yang yang melebihkan mereka dari dari kalian. Kemudian <coughs> kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasatu hawwaluna an dzalika dan ketahuilah bahwa nanti kalian akan dipalingkan dari itu semuanya. Kalau tadi kalian berada di atas bayina, di atas petunjuk Allah, kalian memerintahkan kepada yang ma'ruf, kalian mencegah dari segala sesuatu yang mungkar, kemudian kalian berjihad di jalan Allah Swt dan tidak ada kebodohan serta kecintaan dunia pada diri kalian, maka ketahuilah nanti kalian akan berubah. Masa setelah kalian nanti akan berubah, akan muncul nantinya di mana saat itu tidak ada lagi amar ma'ruf tidak ada lagi nahi mungkar. Mereka tidak lagi berada di atas bayina. Mereka tidak akan lagi berjihad di jalan Allah SWT dan akan timbul muncul di tengah-tengah mereka kebodohan dan begitu juga kecintaan terhadap kehidupan dunia. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idza tabaya'tum bil 'ainah wa akhadtum adnab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktumul jihada sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Jika sekiranya kalian melakukan transaksi 'ainah, transaksi-transaksi riba, kemudian kalian justru lebih memperhatikan hewan-hewan ternak kalian, sapi-sapi kalian, dan kalian lebih rida terhadap pertanian kalian, dan kalian meninggalkan jihad di jalan Allah. Sallallahu alaihi wasallam maka Allah akan timpakan kehinaan kepada kalian. Allah tidak akan mencabutnya dari kalian sampai kalian kembali kepada agama kalian. Jadi Ikhwatul iman azani Allah wa Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan hal-hal yang menjadikan para sahabat radhiyallahu anhum mereka mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala ya. Di mana mereka berada di atas bayinah menegakkan amar ma'ruf nahi munkar mereka berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala Kemudian khutul iman azani Allah wa iyakum Di akhir hadis ini Rasulullah SAW mengatakan Fal mutamassiku yawma izin Bil kitabi wa sunnah Lahu ajru khamsin Siapa yang berpegang teguh pada masa itu Masa ketika tidak ada lagi petunjuk Tidak ada lagi amar ma'ruf nahi munkar masa di mana orang-orang sudah meninggalkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Masa di mana kebodohan sudah merajalela. Kecintaan kepada dunia sudah menjadi hal yang yang biasa. Maka siapa yang pada saat itu berpegang teguh dengan Alkitab dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka mereka akan mendapatkan ganjaran sama halnya seperti ganjaran 50 orang di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikwatul iman a'zani Allah iyyakum. Dalam riwayat lainnya juga dari Ibnu Waddah, beliau menyebutkan dari Al-Mu'afiri, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tuba lil ghuraba." Tuba lil ghuraba nah. Itu Kebahagiaanlah Kemenanganlah Bagi orang-orang yang terasing Siapa mereka? Dijelaskan oleh Rasulullah SAW Alladzina yumsikuna Bi kitabillah Hina yutraq Mereka yang senantiasa berpegang teguh Dengan Al-Quran ketika Al-Quran itu Telah ditinggalkan wa ya'maluna bisunnahinatudfa dan mereka yang senantiasa mengamalkan menghidupkan sunnah ketika mayoritas di antara manusia justru memadamkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatal iman a'zani Allah wa iyyakum ini adalah athar terakhir yang dibawakan oleh muallif rahimahullahu taala tentang keutamaan orang-orang yang terasing. Insyaallah taala pada pertemuan yang akan datang kita akan membawakan pembahasan selanjutnya yaitu babut tahdzir minal bidah. Bab peringatan dari perkara-perkara yang yang bidah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pertemuan kali ini dapat bermanfaat bagi kita semuanya. Ja'an Allahu wa iyyakum mimma yastami'u al-qawla fa yattabi'u ahsana wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa